Республикаҕа үлэ харыстабылын ыйа бара турар. Сунтаарга аан бастакынан суоппардар үлэлэрин кэтиир, хонтуруоллуур үлэ ыытылынна. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт матырыйаалыгар. Сунтаарга үлэ харыстабылын ыйын чэрчитинэн номнуо үлэлэр саҕаланнылар. Улуус дьаһалтата уонна ГАИ кыттыылаах суолга такси үлэтин уонна тэрилтэлэр суоппардарын докумуоннарын бэрэбиэркэлээтилэр. Месячник программатынан биһи ый устата араас рейдаларга сылдьыахтаахпыт. Тэрилтэлэри кэрийэн охрана труда сокуонун төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлиибит. Уонна араас төгүрүк остуоллары тэрийиэхтээхпит. Уонна тыаларын сылдьан тэрилтэлэргэ консультациялары ыытыахтаахпыт. Олохтоохтор такси өҥөтүнэн күн ахсын туһаналлар. Сакаастааччы элбэх, массыына аҕыйах. Ол иһин сакаас толоро охсоору ыксал. Кинилэр суолга түргэн сырыыларыттан араас быһылаан тахсыан сөп. Оттон тэрилтэ массыыната путевой лиистээх, анал медосмотрдаах буолара ирдэнэр. Докумуона суох буоллаҕына, быһылаан тахсар түгэнигэр бэйэтэ эппиэттииригэр тиийэр. Наследие иһигэр сүүрэр таксилар была да наружная светографическая схема ирдэнэр кинилэртэн уонна шашка. Суолбут хаайан эрэр буолан дьон сырыыта элбээбит. Онон бу маннык рейда бу именно инспектор по охране труда хайыра хаамы хөп дии саныыбын. Хаха херин олохтоохторо бу расстояниялара айаннара ыраах буолан, конечно, сорох ирдэбил наһаа суровый. Ону ну көрүнүөхтэрин наада докумуоннарын. Рейдэҕэ хас тохтотуллубут массыына үксэ сокуону кэһиилээх буолан биэрдэ. Онон үлэ харыстабылын ыйыгар бэйэбитин өрө тардыныаҕыҥ. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.